En période de fort chômage, les emplois devaient être réservés en priorité aux Français. Je passe. Als veel werkloosheid is, moeten de jobs naar de Belgen gaan. Stimmst du der folgenden Aussage zu? In Zeiten hoher Arbeitslosigkeit sollten Arbeitsplätze deutschen Staatsangehörigen vorbehalten sein. Das sind echt miese Fragen. No, perché sembra questa una domanda abbastanza discriminatoria. Auch nicht, nein. Ganz dringend nicht. Stimmt nicht, muss man nicht drüber diskutieren. On n'est pas d'accord du tout. Moi, je peux répondre même à la place de... On n'est pas du tout d'accord. Non, pas du tout d'accord. Es ist schwierig für mich zu Dass du darüber beantworten. nachdenkst. Warum nicht? Natürlich nicht. Non, pas spécialement, pas spécialement, non, pas spécialement. Stimmt. Oder auch nicht? Ich weiß es nicht. Ik word heel erg moe van die discussie van het verschil maken tussen Nederlanders en mensen van buitenaf die hier binnenkomen. Als je gewoon mee wilt doen hier in het land en aan de samenleving en als je daar echt voor werkt, dan maakt het voor mij niet uit of je een Nederlander bent of iemand die hier naartoe gekomen is. Schwierig. Ja. Ganz schwierige Frage. Ti, kteří se narodili už v Čechách a dlouhodobě tu žijí, takže by měli mít přednostní právo pracovat. Weil als österreichischer Staatsbürger, wenn ich da aufgewachsen bin und alles, sollte ich schon meinen sicheren Arbeitsplatz haben, bevorzugt werden von denen, was da hergekommen sind. Und warum sollten wir dann bei denen noch benachteiligt werden? Beh, direi proprio di sì. V Čechu je spousta nezaměstnaných, tak proč bychom měli dávat práci někomu jinému? Ik vind het aan de vooral als hier, net als die mensen die net binnen Nederland zijn, die vluchtelingen, dat die direct voor werk gaan solliciteren en die wel aangenomen worden. En dat wij als Nederlanders maar thuis lopen en een gezin moeten onderhouden. Stell dir vor, du wärst Türkischer. Dann würde ich mir den Hintern aufreißen, die deutsche Staatsbürgerschaft zu bekommen, weil ich hier bleiben will. Aber es wäre wahrscheinlich schwierig, das durchzusetzen. Und du hörst gerade an wie so ein kleiner Nazi. Oui, mais de haut les Romano et les Cambodgiens. Allez. Mais je suis pas cambodgien. Si moi maintenant je décide d'aller à Londres ou à Berlin et que je cherche du travail parce que j'en ai plus ici, je serais super content qu'on me dise bah oui, tu as le droit de travailler. A pokud tu práci dokážou udělat líp jak naši občané, tak si myslím, že je to zcela v pořádku. Je préfère 100 fois avoir quelqu'un d'origine étrangère compétent comme médecin que de donner le poste de médecin à quelqu'un qui a certainement bien moins réussi, mais qui est belge. Je peux comprendre en tout cas que les questions peuvent soulever de la polémique, quoi. Dans une période de crise comme celle-là où il y a beaucoup d'étrangers, machin, ça peut être une question vraiment... En plus, c'est là où il faut être le plus solidaire. Oui, c'est vrai, tu as raison pour ça. Ja, bij Egyptenaar, bij België, bij Australiër, niemand kiest dat. Dus sowieso wat jobs naar de Belgen. Nee, dat is asociaal. En cas de guerre, serais-tu prêt à te battre pour ton pays? À aucun moment. Ah, avec des armes et tout? Je sais pas. Je sais pas. Jako jo, kdyby vypukla válka, bylo by to potřeba, tak asi ano. Ja. Ja. If there were a war, would you be willing to fight for your country? Oh God. En cas de guerre, serais-tu prêt à te battre? La question, elle est toute simple. La réponse est toute simple. Oui ou non? Non. Ne. Tak já si myslím, že určitě ne. To no. No. Oei, dat is een moeilijke vraag. Aangezien dat ik nogal een searcher ben. No. I just don't think I'd be any use in war. I wouldn't want to shave my head either. Non. Non, je suis une vraie fillette. On est pour la paix. A fi yn person heddychlon, ond y gwirionedd yw, yn bennaf, petawn ni ddim yn heddychlon, byddwn ni dal yn gormod o... byddwn ni dal yn ofn mynd i'r rhyfel, byddwn ni methu neud e. Já, jako doufám, že bych byla ochotná, no. I'd like to think I would. I'd probably be the windiest person ever. I'd be that person hiding behind a tree. But if anybody was coming over and threatening the people that I love, I think that is the main reason I would, not because of anything else. Med familie, med een vriend, met heimatbedroom, dan würde ich natürlich mich wehren. Ik zou niet aan denken als er oorlog zou zijn hier. Maar ik zou dan wel
met een groep mensen vechten voor mijn veiligheid. Ich würde sicher was tun, dass ich euch beschützen kann. Ja, aber wenn du dann weg bist. Ja, bist du, Ja, aber dafür lebt sie noch. Dafür ist die Kleine noch da. Ja, hast die ganze Zeit Jahre gemeinsam. Also hast du aber würdest immer wirklich andenken an kämpfen mich. und mich alleine mit der Kleinen lassen? Ja, sicher, dass ihr es überleben könnt. Oh Gott, das haben wir vor der Hochzeit haben wir dat niet besproken. Maar al hoop ik niet dat het ooit nog mag gebeuren, maar als je de dingen in de wereld ziet, komt het wel angstvallig dichtbij. Waardoor je er toch wel een beetje rekening moet gaan houden dat je de kans hebt dat je voor je land moet gaan strijden over jaren. Mi auguro che non scoppi una guerra, però poi magari mi schiererei a favore, cioè, per difendere quello che è il mio paese. Je suis bien au Luxembourg. J'aime bien vivre au Luxembourg. Je suis fière d'être luxembourgeoise. Alors s'il y a la guerre, oui. En cas de guerre, serais-tu prêt à te battre pour ton pays? Oui. Bah oui, c'est ma patrie, c'est mon pays. Ah oui. Oui, un grand sentiment de patriotisme et de... Oui, tout à fait. Bah, ça dépend qui est à la tête de mon pays. Hein. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu yn llwyr ar pam ni'n mynd i rhyfel. Mae'n dibynnu yn llwyr ar pam mae pobl yn credu bod nhw eisiau ymladd. Cos mae holl bullshit yma sydd yn digwydd yn y Middle East neu beth bynnag nawr. Mae hwnna i gyd achos oil, opium a just arian sydd yn ridiculous. Je me battrai pas pour le pays. Je me battrai pour la liberté. Mais oui. Freie Meinungsäußerung, Gleichbestellung von Mann und Frau, Religionsfreiheit, diese ganzen Grundwerte müssten wir am Schluss, wenn wir angegriffen werden, müssten wir dafür kämpfen. Und dann würde ich das wahrscheinlich sogar machen, obwohl es die letzte Option ist. Ik denk dat ook te zien is wat dat de oorzaak is van een oorlog, hè, wat dat daar allemaal rondspeelt. Maar ik denk wel dat patriotisme dat wel ergens verschuilt. Ja, bij mij toch. Jij zou gewoon lopen, hè, zie je. Oh, just get the fuck out. Ich würde meine Sachen packen und abhauen. Ja. Irgendwo, wo die Sonne scheint. Ik zou naar Curaçao trekken en ik zou daar op mijn lui gat gaan liggen, denk ik. Nee, ik zou liever op een alternatieve manier bijdragen tot het land en mijn ongelooflijk België-hart op een andere manier laten steunen. Se scoppiasse una guerra, combatteresti per il tuo paese? Sì, a malincuore, ma sì. Oddio, in prima linea, no. Non. Si c'est pour se battre, t'enfiles un treillis, tu prends un fusil et tu vas... Mais tu rigoles ou quoi? Moi, je suis une espionne. Swn i'n lladd neb, ond mi fyswn i yn ymladd. Alla ddim ymladd, ond swn i yn sicr yn gwneud safiad. I'm not going to be there, rifle in hand, kind of situation. I can be a storyteller, you know. I can reenact the war, but I can't be in the war. Mais non, je vais pas me battre. Parce que c'est la guerre qui ramène la guerre, hein. Pourquoi? Prostě bojovat za ten mír nebo prostě za tohleto, to je prostě nesmysl, prostě celkově jako boje. Se má bojovat za mír, no. Se nemusí bojovat vůbec. To je jak sloužit za panenství. Přesně. Ja, het cliché zegt dat oorlog niks oplost, dat het een en al geweld is. Maar als je... mijn vader heeft ook zelf de oorlog meegemaakt. Als je dan vergelijkt, als je niks meer in handen hebt en eigenlijk enkel nog kunt vechten voor je grond en voor jezelf te redden, dan denk ik dat de mens daartoe in staat is. Όχι. Για αυτή την πατρίδα, όχι. Συγγνώμη κιόλας, αλλά για αυτή την πατρίδα έχουν πολεμήσει πάρα πολλοί άνθρωποι και αυτή η πατρίδα είναι ακόμα έτσι όπως είναι. Δηλαδή, πολέμησαν οι παππούδες μου, πολέμησαν οι προπάποι μου, πολέμησε ένα κάρο κόσμο, σχήθηκε τόσο αίμα. Τελικά πού έχουμε φτάσει όμως? Όχι. Για αυτή την πατρίδα, έτσι όπως είναι, δεν θα αρχίσω το αίμα μου. Je pense que c'est le genre de choses sur lesquelles on ne peut pas se projeter parce qu'il faut être dans l'instant même et j'espère juste que ça n'arrivera pas. Zou je, denk je, gelukkig kunnen zijn zonder in Nederland te wonen? Ja. Ik mag toch hopen dat mijn geluk niet afhankelijk is van het land waar ik in woon. Allai ti fod yn hapus heb fi yn Cymru? Fedra. Dwi'n deud am o'r anifin. Na, ydy fama, Gwynedd. Generally. Dwi'n cael mynd i ffwrdd o dyn dod yn ôl. Dwi'n meddwl, oh my gosh, mae'n mynydd nis. Of pan ti'n meddwl, ti'n meddwl, fuck on. Zou je gelukkig kunnen zijn als je niet in België woont? Ja, ik vind niet dat je per se in België moet wonen om gelukkig te zijn. Ik denk dat je overal wel gelukkig kunt zijn. Dus.
Αυτή τη στιγμή με όλες τις προκλήσεις μου αρέσει που είμαι στην Ελλάδα. Αν ζορίσει πολύ το πράγμα, ναι, θα ήθελα να πάω σε μια πιο φιλή ήσυχη χώρα. Clairement, c'est plus, je retournerai la question, c'est... Oui, je serais malheureux si je restais en France. Fi ddim yn hoffi meddwl bod y darn o dir bach ma yw'r unig lle yn y byd gallai fi fod yn hapus. Tymod? It's a big world. Ich glaube, man kann überall auf der Welt glücklich sein. Vielleicht sogar in manchen anderen Ländern besser als in Deutschland, weil da die Sonne mehr scheint. Oui, mais c'est vrai que je pense qu'il fait plus bon vivre en France quand même. Quand même, malgré tout. J'aime bien vivre ici en fait. Et puis on n'est pas dans un pays en guerre les gars, hein. On est heureux, on est bien, on paye peut-être des impôts un peu élevés, mais on est bien où on est quoi. Deutschland bietet uns schon sehr, sehr viel. Und ich weiß nicht, ob wir diesen gleichen Standard woanders auch haben könnten, wie wir ihn in Deutschland haben. Fi'n un o'r bobl na, pan ni'n gyrru nôl dros Severn Bridge, dros fyna, a bod ni'n gweld yr arwydd croeso i Gymru, fi yn teimlo fel, fi nôl fath o beth. Ich mich ja hier heim, also das ist ja meine Heimat. Die Kultur, die Landschaft, die Menschen, das ist einfach, man kennt's, man ist damit aufgewachsen, das will man nicht so einfach aufgeben. Sono abitudini, amici, famiglia, tutto qui, quindi non vivrei felicemente in un altro posto. Když jsem dlouho v Bruselu, tak musím říct, že už se mi stýská po České republice, že se vždycky domů těším a jak se říká, všude dobře, doma nejlépe. Bydd Cymru wastad yn fel adref. Ie. Ond fi'n credu byddwch chi yn gallu bod yn hapus yn rhywle arall. No, Hawaii. Yeah. Basically. Le bonheur, ça dépend aussi de soi-même. Et je pense que peu importe où on va, il faut aller se le chercher, le bonheur. Donc,